Nagkuhan po ang mga bulbi at membership po elisa. Isa lang umasan po. Para saya moment labing basan wan puksaraw. Amor ay ban watakong tail mesengaran wat ban peki tak mail kan ban rong tak mail kan ban pataki orlap me ban pataki mesengaran wat melau yang yan mesengaran wat putailan kakan kawewe tata me puksaraw men kasaleng tail mesengaran wat. Nan son te yuan israelot lima dik silisak lil paisak ban watakong tail abi ban son kawewe. Ya, ira silisak isu kami seklan bukan son iralaut limau. Ini kosong paling Thailand wewe kila puksaraw. Di magara tay wato ong Thailand mesang raut masan wat na nyuan iralaut. The son iralaut limau silisak iso takak wiya mekot ni pain ay kosanti. Pwe ikin wiya katik nintuan mekot katin masan yongye. Eri ay katik mapung. Pwede isota kin rapa ki pain insanate ap kupuran I mekatin katarieto silisa keo mai pan katete tuan pain ngay mekan may inta sota pan utan wiya men katete melel ap mie emen mekin katete ye o ism me mekan me ikin kusuya ki tuan ngay me melel tuan da kumail katarlanger son no mal son kair kan I eri katete tar tuan memelalo. Kaiten pwe ian utan an ki kateten aramas I inta te mepukat pwe kumail en maurkila. Son raseng lamp eo mekin umpumpul o marmarain o kumail an kin men peren ki marain an saukis. Ab mia katete pe me laut sang katete kan me son wialar. Pwede totokan me ikin wiwiak o totokan me semaikin muitong iyan wiyak. Me pukat yey katete pen me ikin kasaleta me sama me katin katarieto. Silisa kisuk o semay mekin katarieto peni pil katin katete yer tuan ngay. Kumay sotoman rong kapitie o sotoman kilang silangi. O silisak wali o sapulime masan kan sotangan kat lalamayal pueki yamay sota poson I mekatin katarato silisak tuaw kumail kin school ki puksarawi pueki yamay leme kumail pan tiar maur sotik lole a puksarawi kin kateta tuan Jesus Christ tuan ngay a kumail kan koto niya pueki kumail en an ki maur kalanan kamu samat kot lab sa pilpartisan kamu yan sa wato peki kamu yan sa wasay kit niat pan rongo mumasan meseng rawat main kot sa kamelele mengenu sariwan sa wasay kit pasen kak esela kupromi o sen kak esela masan makumbang kasaleng kit meseng rawat main kot sa wasay kit main kot pasen kak maur kitama sa pilpatangi yan so kors o me pan rongo mumasan meseng rawat main kot sa kamelele me or labwat an pil sair mong yungin mapan rong mensang rawat daw masan mensang rawat peren kak kalau tela aral posun o kamelel komuyan sokors kapeng nga komu samat kot lablab kisong koros seperti pegi komuyan sawaseta an sawat o kapeta kit korusie ni maren kot sam kot na o kot ngan sarawi amen hallelujah
Iban kila man matmataw men sangaran wat nan silisak tuaw. Nan silisak tuaw en irawat ko siya. Pwe kumail kin school ki puksarawi pwe ki amail leme kumail pantier more so tik sang lale a puksarawi kin katete tuan Jesus Christ. Hi magtailan na wewe ki me sorta emen palasang likin Jesus Christ me puksarawi katin katete. Iban iban tatongi lapin ko say what we are lapen men sang rawat sang nan silisak tuaw en kin school ki puksarawi. Kumail kan me kin school ki puksarawi kumail na wewe ki lama trial ki school ki puksaru kaite ong nan mga trial kelep ab trial na school ki puksaru pag trial kak tatong ki sang lalatay trial na wewe ki la kupran kaon nan school ki puksaru ininin sansal mao nan sambarawat me harmas koras kogo seli o we ka school kay mapit puksaraw amen sang rawat main ko Jesus Christ kasaleta mumana maur pakaitek pain insane me we pen school ki puksarawi pen kak kasaleng harmas kan kak wewe kila puksarawi men sangarawat try kila try lamalam nan Jerusalem niyan so me Jesus Christ kasinanta mon men choose ko regen mau ko huyang Jesus pwe kita Jesus Christ meninin tirkila puksarawi ininin tirkila masan oh iman katete ang kumail men sangarawat school ki puksarawi melan me ininin apal ma short ngen sarawi mirem ma mian sarawi mirem kanana wewe kila me puksarawi en wia me kon me maur nana maur an so koros iban songan katete ta songan kasalang child kusayan tama Jesus Christ kasalata paini the katete pain e the katete and pain e san salong child men sangarawat nan silisa ko kusayame Jesus Christ sorta we are katete paini asam the quote sam we are katete ongi puen kak kasalang sampa me sampan wewe kila me Jesus Christ me quote katarato school ki puksarawi esansal rawat maingo Assemblies of God Naral University or College Isak wano yan so me reg school ki aramas kin peitan ki matama karata puksarawi kin we are Naral puk me regen school ki chapin nan school kan regen peitan ki ang Israel mek school ka kakota pwe ki enta en kak pataki ang metre ka ta pataki ang student ka me puksarawi ye Israel authority the Israel power men sang rawat trail kila talamalam with Jesus Christ men kasalang trail tuan ta momani niyan so me kasinen ta mon men choose ko orikin pepe tank on Jesus and so koros Tamsaman mau, rekin luang ke Jesus, pwede kita resa me Jesus Christ, ye sabulman Joseph, ye Mary, ye makarata reser me Jesus, hiptiang nan petliam e uyak serai, ye makarata rekin uyang Jesus men kasalang rail, me him masano, hallelujah, praise the name of Jesus. Men sa rawat, tayo kilang, me song shulume, John, the Yohanes Siralaw limaw ritik-tik lel paisak tuaw kasalang tayo. Kayo ritik-tik lel isak walu Jesus kakela ta holaman lima lepin lehew. Karyaw ko siya manamanan sabulman kod nan ritik-tik isak tuaw lel isak tuaw. O nan kasiluwa ko siya katetaban Jesus nan silisak lel paisak isu. Heri maktailan ko siya mensang rawat silisak lel paisak isu. Tama pinwat kin menuki ang Jesus. Jesus man kasalang rail, tuan peni. Jesus man kasalang men choose ko. Tuan supplement, tuan supplement to talk, meninin ko sumpan. Men sang rawat trial, kila trial matmata o kilang school mo kin wiwiaw rawat. Sirika kin intant kila school, pwede kita masanan court, American school ki. Trial kilang mauran Noah, trial kilang mauran Abraham, tayo lang mauran Moses, tayo lang mauran Elijah, tayo lang mauran Queen sa wala kay sa ekriyamano. Israel itawan Jesus Christ school ki sambar siluan siya koresporan kakasela. Masanan court muna arpan kapiliwait masanan court. Heri ima karata inin sansalang child mesang rawa school ki puksaraw inini kasumpal. Karatak child na wewe kila. Me puksarawi ewi apuke me atail manaman the atail kel the atail power the authority amen hallelujah karta iban kila matmataw ni mensang rawat nan iritik sili sa tuaw
Kumail kin school ki ta school ki buksaraw. Tayo na na school ki buksaraw. Kumail kan ba school ki buksaraw yan so koros tayo na na wewe kila shota itar magtail bang kelep ki niyan so magtail ki school ki buksaraw. Tayo na na pateng mete kan ta fellowship ng Israel wherein kak pil encourage kitail o pil kakelak tail na tail ban wewe kila buksaraw. Iki pasang Mogit ka koros nan tail wat-watan men sang rawat. Ay ban songan kawewe tama Jesus Christ men kasalang men choose ko maman school ki buksaraw. Nan iritik silisak len silisak riyaw. Dahil kilang nan irawat ko siya pwe en katete Christ. En school ki buksaraw pwe en katete Christ. En school ki buksaraw pwe en katete Christ. Nan iritik silisak kasalang tail me tailan yang katete mapung. Tuan and Christ ako siya makatik mapung. And in sansal maong tail magtail na wewe kila me. And Jesus Christ katik mapung. And school ki buksarawi and yang katete me melel. Nan iritik sili sa keo. Iritik sili sa keo kasalag tail mapung o melel. O nan iritik sili sa kriyaw. O kusiya tuan me maurlar. O kusiya tuan irail kan me maurlar. Ini sansalang tayo men sang rawat ma school ki puksarawi meron mapung melal o maur hallelujah nan iritik silisak silulel silisak isuk we yan school ki puksarawi we yan yang maur kila hallelujah praise the name of Jesus iban kila wal matmataw men sang rawat maingko maurlan harmasmen ren Christ Jesus Karban armaso luat nana mauran solang puekita estukin school estukin watak puksaraw. Thailand nana watak puksaraw yan so koros puk Thailand kak kelailan nan Thailand mauran solang. Marmas kin peito kan Thailand nana esse mak Thailand sapang ki puekita Thailand we armas man son katete and Christman. Karata masanan court Thailand nana school ki puekita pung melal o maur hallelujah. Nan silisak payo lel silisak limaw ko siya yang son raseng lampeo me umpumpul o marmarain a child more and we are katete pen Christman a child more we are katete pen more and Christ pwekita and tuata and chona more umpumpul o marmarain yari sa malaro liya kay kolap sarawre na ipot message may kulti sang reral na niyareo ko siya more nan maray utane pil sairi pwe kita ikamele makauno kot pil sairi mo man more kay sanso kors pagtailan mamor nan maray anso kors tuete so kop te John the Baptist nan iritik silisak wano yang katete totongkan me Christ wiwiya Thailand nana yang katete pwe kita Thai school ki puksarawi Thailand nana yang katete tatongkan me Jesus Christ wiwiya rawat Thailand karusia son katete kay Thailand pil men kiyang Thailand anso ren aramaskan me Thailand intang rail me rail pa wiya tatokan son katete kay Son katete kaiti sangren count Jesus. At tatak magtailkin wiya pweki tail wiya son katete kay. Tail na wewe kila Christ ni melel. Akay pa karamaskin ko siya rewiya ki Christ arail count. Rewiya ki Christ arail son kumor. Ap maur ki saik maur ki more in Christ. Nan silisak wanaw kasalang tail. Yang kasaleta me kasamo me katarto Christ. Tail na pil kasaleta. Tail na pil kasaleta. Me samo me katarto Jesus Christ. Tail na kasaleta. Silisak kisu. Samo kin katete na yang katete Jesus Christ. Samo kasaleta tuan Jesus Christ. Tayo na wewe kila Jesus Christ mele. Tayo te ko siya hew at tayo maur wiya hew. Katete ki puksaraw inin sansal mao na tayo maur ma mele tayo school ki ni mele.
Kariya o so ya puksaraw kin katete tuan Christ. Nan silisak walulel paisak. Hen school ke puksaraw pueki en yang poson o kamelele. Nan silisak walu. Nan silisak walu yan yang poson o kamelele. Nan silisak tua o so ya yan yang tiar maur sautuk ren Christ Jesus. Nan paisa ko siya yang kotore pwe iyan an kimaur. Hallelujah. Nan silisak walulel paisa kasaleng tail magtail and yang puksaro kasaleng tail and yang katete tuan Jesus Christ. Main tail kin pil ko siya tail solang kay. Ayamo man tail katete. Christ na tail maur and solang. Sansal maong tail maukin miya wa. Wana tail totokin miya. Pagkitak tail kin pusuno kamelele. Wag tail kin tier mauso to in Christ Jesus. Kapayo ko siya. En school ki puksaraw pwe iyan yang rapaki wow te kaping sangren coach kaitek sangren aramas. Iritik paisa kewlel paisa payo. Paisa ko siya. Yan school ke puksaraw po yan yang kiyang wow on court. Hallelujah. Kat kiyang wow on court. Ran what main ko. Aramas chocho mekin menan ki wow sang aramas. Ay me Jesus Christ katete yang tail na nirewat. Ako siya esorta ki sang wow ren aramas. Wow sang ren seme sam court. Nan iritik pa sa kriyaw. Ako siya, school ke puksaraw po yan yang an ki limpak laut on court. Hallelujah. Praise the name of Jesus. School ke puksaraw. Pag Thailand yang han ki limpak laut on court. Yamu manay bangka ko siya ipakpak court. Kay limpak on court. Apikin kailong kiriyakan. Paisak silo masanik. Ikin school ki puksaraw po yan yang kasamo o an ki manaman sangren court. Iraktiyan maur and kasamo Jesus Christ. Thailand na kasamo o an ki manamanan maur ki maur in Christ. Ipil wewa ta sansalong tail korusya me Jesus Christ. Kiyang tail manaman and we are seriman te na seriman. Maka we are te kekin yang school ki puksaraw. Kaya na wewe kimba. Manaman what Jesus Christ kiyang komwi. Pakan ka kuya siri ta sapulo memen. Iritik pa sa kayo. Patangki. Rapaki kaping sangkot o posoni. Iritik pa sa kayo. Rapaki kaping sangkot o posoni. Yi magtail na uya. Yan so magtail kin school ki puksaro. Tail na rapaki kaping sangren kot o bil poson ko Jesus. Paisak lima ulit, paisak isu. En school ki puksaraw po yan yang an ki koparpar. Taik lang paisak lima ako siya me Moses yeya tail son katete. Moses wiya armas men me katete yung tail ni koparparwat. Karata paisak lima ako sila tail magtail na an ki koparpar. Paisak manok Thailand puson o kamelele. Christ po ki song koros kilel tiyong nan pukpukwat me pi Jesus Christ. Paisak kisu yang an ki puson me masan wat ye sapulman kot yeros. Hallelujah. Yamo man am katete me sang ran wat maiko. Kapil yang katete ki me Jesus Christ ye makakin school ki yan so koros te so. Peita kin pil partanan mo rin armas. Ako siya tamak tail kin tiar nan puksaraw niyan so magtail kin school ki puksaraw. Tamak tail kin tiar nan puksaraw. Niyan so magtail kin wewe kila kupuran kauna nan tail mo. Tama pa wiyang tail niya tail kin school ki puksaraw. Da magtail kin tiar kupuran kauna niyan so magtail kin school ki puksaraw. Tamak tail wiyang kauna an so koros. Jesus Christ man kasalek tail men sang ran wat haramas silimen son katete. Ye John the Baptist
John the Baptist, yei Moses, ayei komuyonge. Di makarta school ke buksaro inin ko sompalang tail mensang rawat. Yan so magtail pa school ke buksaro, tail na wewe kila kupuran kauna na tail mo. Pag tail ta isen suwat layuran, ak tail sese memelel kupuran kauna ong tail na sela buksaro. Karta sansalang mawang tail met ni mensang rawat po Jesus Christ. Kasalang ren men choose ko, po Israel and wewe kila. May yi sabun men court katarto. Ak tail na katete yi ni melel. Para masan ka kamelele tamak tail kin kusiya ang sukurs. Yanin sansal maong tail tamak tail kasaleta mesang rawat. Silisak riyaw wayan Christ wayan katete Christ. Silisak silulel silisak su wayan yang kumor kila. Silisak walu silis paisak wabuk saraw kin katete tuan Jesus Christ. Paisak keulel paisak payo wayan yang rapaki wow te kaping sangren court. Paisak payo lit, paisak limaw lit, paisak su, pag Moses yay atay son katete. Ni mensang rawat, ipulikiti peitak pukat mensang rawat. Ya atay katete mensang rawat. Pag John baptized, obil Moses, Israel wiya son katete kay. Mamiyak, ang siyogis na namor, magiging masak ang katete kay Jesus Christ. Manaman wat ang kongi. Kaya na wewe kilaban. Yan so magtayl komorla. Taylaan ki manaman katete maran Jesus Christ. Jesus Christ katete pe ni apa kasalang menchus ka makaitek ikaleb makatete count coach katete John the Baptist katete Moses pil katete a komuyong ngay pil katete mensang rawat mamelel ki count ki Jesus Christ mensang rawat akat saik pake ko so yang armas saik pake witness ang armas mensang rawat kauno kiyanguk manaman ken kak han ki manan wat ken kak yang Israel kalo ki we masan court sansal maong tail misang rawat po puksarawi ininin ko sompalang tail yan so magtail kin school ki magtail kin school ki magtail kin wewe kila kubran court na tail mo sansal maong tail anso kors magtail kin esela tama kauno court kin kiyang tail iban kasalang tail nan Rome iralaut euri tik riyaw lel silu Roma me court katin ino kiyong sapul me so kopakan masye Pwe reen pataki yung aramas o may inting tier nan puk saraw. Roma wat yay tuan sapulman yeros. At dahil count Jesus Christ. Menin tuan wiya aramas. Ekisen katawatakan David. Hallelujah. Ekisen tail karusya. Yan so magtail katete. Tail kin kakelay la anso koras pwe kita. Tail kin school ke puk saraw. Iban kair la men sang rawat main ko ni Hesra iralaw chisuri tukaisak. Esera kasarwiyong maur ni school ki pelian kusunnet en kauno ni kapayata kusunnet to epil nik pataki yung men Israel kan autaben kusunnet kan sang nanmar kin labalap ong samuro Esra o lolokong o koyak ni kusunnet en court en nanlang ong tail men sang rawat main ko pwe Israel kan mekin papa court en kakwiya o koyak ni song wiwiya mau karusi. Magtail kin school ke buksarawi, magtail kin koyok la. Magtail kin esela ma count Jesus Christ, the we are sound katete, magtail kin tirkila manaman ansyo kors. Pwe kita kauno court ino kiyang tail, magtail we are Syrian court men. Mensang rawat kosong palang tail, tailan pain kasawiya tail more, magtail kin pil school ke buksarawi eso. Teman-teman mau, eso daitar di mensang ransaraw. Dahil na napilkota Wednesday pag Thailand kakiyang school ke buksaraw. Pag kita ikuburan kauno Thailand na esela masan and court pag Thailand kak aluwe nan marain we are to talk. Praise the name of Jesus. Kauno court kiyang Thailand puson pag Thailand kakiyang katete. Kamelele tama kauno court kiyang Thailand sukurs. Thailand puson masan what pag Thailand school ki pag Thailand kak sharp ang sokors, Thailand kak melel, Thailand kak sanamaw, pag Thailand kak kiwi, tama kupuran kauno ang nanatayin mo. Mensang rawat main ko, Thailand na pay search sa Thailand mo. Muin ke o lautlar, jadi lautlar, asay pakeo, kagin yang witness ki, masan ng court. Jesus Christ katete ang menchus ka. Rawat masapul man court. Ak Thailand na pil katete ang metre kan mesay kalet Jesus Christ. And yang katete what and yang
anki mawrwat. Praise the Lord. Kayong sigla. Pura lang nan kata nanatayl wat may rawat nan John iralawat limaw. Irituk silisak 8 o 2. O sapulime masan kan sota kin kat lalamay pueki amay sota posoni makin katin katariat. Sapulmen code masan sota milala right pueki ta restu poson me Jesus Christ code katarat. Tayo na na poson me Jesus Christ ye sapulmen code. Irituk silisak 2. Kamail enkin school ki buksaraw pueki amay lamalam makumail pa tiar mau sotik sanglola ha buksaraw kin katete tuanis tuan Jesus Christ. Tuhan Jesus Christ. Amen. Pagi Thailand karosen kita kasinin tak Thailand call kia pot call. Oh, pain met mau the pain search am more mensing rawat. Maka yang son katete kailan men ren Jesus Christ so. Maka saik pakeu count ki Jesus Christ. Jesus Christ is a lukureyuk. Pakan wiala the we are son katete men the son katete kailan men ren Christ Jesus. Mensing rawat count Jesus a lukurey sotel bilipi. Korusia, men yang katete Jesus Christ men sang around what the John baptized or Bill Moses. Praise the Lord. Hallelujah.